was that? What's the matter with this shit? Ah, crack. Oh boy. Ganz schön zapfig heit. What's the horse so real small? Give me all your shit, Shovelin. Exactly. Oh, welcome and good morning again to the Elder Scrolls Online. God damn it, why I'm saying the Elder of Scrolls. On these episode 58. Yeah. Second part of the Daggerfall. I just continue actually the story a little while until we have these 2 hours and 10 minutes or something around, and just grabbing me actually the other one, these daily content, and then I go to sleep again because I'm a little tired. It's cold outside, but not so cold like these other days. It's 1 degree outside or something, but very windy. What the cat doing? Nom, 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 nom. Feed me. Nom, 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 nom. Shovel the shit in my mouth. Nom, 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 nom. What is he doing? Is he shoveling the shit actually to the bucket where the horse is eating out? Oh, come on, the hell, the shit. How's it doing, cat? Scheint wohl, du bist der Nachzügler in der Appetitskette. Need to set up actually the, you know, live stream like always. It's always pain if you have another title actually on your YouTube list actually, and then you have to erase it or copy it, and then come to be clean actually. All right, you have to be fast actually in the beginning. Write down actually Taser Eureka Yamamoto 58 Daggerfall pack and then blah blah blah. And then, oh God, what happened there? Explore, steal, excavate. But even you pre-saved this or something, if the console is off, it forgets everything. Just be fast. Seems to be good. Mach mal Licht an hier. Ja, was denn? Ich sag dir nur eins, bald frisst dich das Pferd allein. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Pervert and stuff. Yum, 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 yum. Your stuff of dealing down that new age there. Die werden auch noch ungelesen bleiben. Are we all ready? What the hell, cell phone? Are you stupid or something? Yeah, sometimes it is. Hello. What did you just say? Hello all. Hell to all? Oh, ich spür schon langsam, wie das Blut wieder rauskommt aus der Nase. Ja, wo ist sie denn jetzt? Jetzt ist sie nicht mehr drin, oder wie? What the hell? Und schnellstens wieder raus. Komm. It's just my robot actually selecting. The winner is the bomb! The bomb! Oh gosh! That's good. Some vegetable in the morning. Did the horse just fart? All right. Just one more thing, just to be sure. Ay, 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 ay. There we go. What's this mad? Uncle Rai. Burp. Burp. Here we go. Well, let's keep it moving then. Just say something. What the? The cat was eaten by the horse. Oh, we don't have a mission? No. What? Cadwell hat sich dem Angebot, bla bla bla. Dolchsturz geführt. Warum hab ich keine Mission mehr, Alter? Was geht? Was muss ich da machen? Ich muss mich auf den Weg über Glenumbra, Sturm und schließlich Bangkorai machen. Ja, schon, aber das war's jetzt, oder? Hilfe erhalten. Very funny. Ja, klar doch. Hey Opa, wie schaut's denn aus? Hast du mal so einen Preis oder so? Was willst du von mir? You won't find a better stable in all of Morrowind. Du wirst nirgendwo das beste Klopapier finden als, ja, genau. So, scheiß doch gegen die Wand. Sind's immer noch 2 Stunden, 9 Minuten. Hat der mich, hä? Das hat er vor 10 Minuten auch schon gesagt. 11 Minuten. Was? Wunderbar, hat er gesagt. Jetzt sind wir hier. Achso, halt, wir sind die Dishan. Ich sollte mal die eine auffinden oder aufsuchen, die Rot-Weit Ronin, glaub ich, war das noch. Ich bin ja eigentlich nur hier, weil ich mich entleert habe. Aha. We need a bank. Fast. We don't need that one anymore. But you know what? I just keep it on me. I don't know why. Selling things, you know, fast. Na, wo ist denn hier die Bank schon wieder? Das war schlecht. Let's go that way. Ganz schön laut, die Mucke. Okay. Hey, what just happened? Ah, was mach ich denn? Jetzt hab ich meine Hand hingehalten, damit ich nicht ins Mikrofon reinrotze. Aber das Mikrofon liegt ja auf der Jacke. Wo bin ich denn jetzt eingestiegen? It's getting confusing. Hold on. It's done up to drink yet. If you're looking for the Bank of Mournhold. Yo, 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 what's up, my man? Oh, crack. Ach, das kann jetzt mehr dauern. Fischi, Fischi, Fischi. Fish in the bank. Okili dokili. Ah, geht schon wieder los. Kaum hab ich die Jacken an, da fangt's zum Jucken an. Plastik-Inlay oder so. Stranger, may we speak? Auf zum Schrein, weg von den Fremden. Fate summons you, champion. Will you answer its call? Nö, ganz gewiss nicht. Gruselig. Jetzt ist nur die Frage, wo geht's denn jetzt weiter? Jesus Christ. The Maulborn have been defeated. Come, do your trading here. Buying and selling. Selling, buying, trading. Right here. Aber sagt er hier zuerst, oder? Nee, Glenumbra. Glenumbra, klar. Macht zwar überhaupt keinen Sinn, weil wir eigentlich in der Al-Khabir-Wüste eigentlich angekommen sind, richtig? Nicht in Glenumbra. Was, jetzt gleich 24 Missionen, oder? No charge to have a look. Hier sind. Da sind wir hingeschissen worden, definitiv. Und nirgendswo anders. Da waren wir zuletzt. Da bin ich mir ziemlich sicher. What the hell? Fusion. Oh, what the hell? Sure. RGD. Wo sind die hingegangen? Schnell da runterschauen. Normalerweise gibt's immer zweite Insel, bevor wir auf die Großinsel gehen. Keep your weapons sheathed, newcomer. Kennen wir uns? Ach, da ist er. Kuckuck. Careful here. These orcs aren't yet part of the Covenant, but I'm working on that. Feel free to check out Stonetooth Fortress. Maybe you'll meet a nice orc. They aren't fools, proud as the Seamount clan are. They can't deny the Covenant's strength in numbers, and they'll make a mountain of coin selling weapons to our alliance. So, let's just see what they're dealing then. Interesting. Oh. Please, I need to buy food. Ich würd dir ja gern was geben, aber schaut schlecht aus anscheinend. Good thing you sailed in with Captain Killeen. Ja, ich muss mir was zum Buckelkratzen holen. Especially not Die Jacke juckt, das ist ja Wahnsinn. Das ist der Vorteil, wenn man einen Controller dabei hat. Braucht man das Licht nicht anmachen. Das ist sowieso sehr gedimmt. Wieder jetzt. Hell yeah. Gibt nix Besseres. Oh, jetzt fangt es dort zum Jucken an. Oh, what the hell? Fix die Jacken. Ich weiß nicht, was da los ist. Billiger Stoff oder so. Bloodthorn cultists attacked the fortress. You're lucky you don't look like them, or you'd have a spear in your belly. Of course, we slaughtered most. The rest fled. We stole something from the chief, but we'll get it back. We'll mop them up as soon as Chief Tazgul raises the army. You want to know more? Ask Lambur. Done selling and trading a little bit more. Ist wie so ein Roboter, weißt du? Verkaufe, ich einkaufe. Oh, was ist das denn hier? Alter. Alphorn 3.0 oder was? Da hältst du jetzt deinen Arsch dran, oder was? Gottes Willen. Da will ich nicht dabei sein, oder wenn was mitkommt. Für was hast du eine Hütte, wenn du draußen bist? Wow, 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 ja, ich geh ja schon wieder. Entschuldigung, mein Interesse. Paar Tote schon wieder hier. Ja, ganz normaler Tag, wa? Wie Brot streichen. Wie kommt man dann in eine Burg rein hier? Geht schon wieder los. Folge einfach dem restlichen Volke. Hey, Stinkstiefel. This was part of a larger plan, I'm sure of it. The Bloodthorn cult assaulted the fortress. Redest du ständig mit Leuten einfach so? Wie wär's mal mit einem Hallo? They were repulsed, but they stole the wooden scroll the orcs found here long ago. The cultists. Ja, ja, bla, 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 bla. Das ist wirklich sehr interessant. Wir haben eine sehr gute Unterhaltung gehabt. Ach, exactly. Running here, running there. Another blah, blah, blah. Oh, stinkt mir so ein Arsch. Ja, so fix. Unfreundliche Eingänge, unfreundliche Tonweise, bist du auch so unfreundlich? I trust you are here to help. Dark rituals are being performed around the island. Ich werde gezwungen, dies zu tun. The same cult that attacked the fortress. By the bridge to the south is a totem. You journey into danger. The land remembers those who tread upon it. Red nicht so viel, so fange ich wieder an einzuschlafen. Mein Deutsch aber auch heute wieder gut. Schlafe ich wieder ein. Schöne Hütte haben Sie da. Jo, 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 jo. Es fängt ja schon wieder zum Jucken an. Oh, das macht überhaupt keinen Sinn. What the hell? Was stimmt mit dir nicht, Mann? Gestern zu viel gesoffen oder was? Scheiße. Ist der Typ aus dem Totem, oder? Oh, ja, ich war halt interessiert, was du da so treibst. We better run. Gibt's hier Freibier oder was? Na wunder. Oh, wie wär's erst mal mit, what the fuck? Alter. Gut getroffen. Oh, verfluchte Jacke, ohne Scheiß, die fangt doch voll zu jucken an. I live to serve my masters. Go west to the Ayleid site. The scroll's ritual should enable you to succeed where the others failed. Ich lass jetzt den einfach hinten im Buckel drin stecken. Oh, ganz schön kalt, das Ding. Praktisch. Hat der das ja gerade mit mir gequatscht? Oder bilde ich mir das jetzt auch schon ein? Ganz schön langweilig hier. So, zack, zack, ab, der Auftrag ist weg und wir müssen wieder zurücklatschen. Super, wieder runtergefallen. Ja, passt schon, ich war niemals da. Lass mich in Ruhe. Kann auch nichts dafür, dass ich den Scheiß hier machen muss. Ja. Oh. Entschuldige. Meine Fresse. Now, read the scroll. The ritual it holds will send you into the spirit realm. Danke. Should you succeed, I will follow. In the name of the Bloodthorns, enter the spirit realm. Was willst du denn eigentlich von mir? Failure again. Perhaps an ancient curse lingers here. I will try the ritual in our lair. Well, look who's here. Let me guess. You want into the Bloodthorn secret lair. Was treibst du so? Ist dir langweilig geworden, oder was? Zu viele Ratten auf dem Schiff? Oh Mann, ich hab Ratten im Kreuz drin irgendwie. Oh, das juckt wie Sau. Hätte ich eine Freundin, dann würde ich sagen, die hat mir Juckpulver hinten reingetan. Oh. Juckt wie Sau. Jetzt hört die auf. Ja, das ist aber auch nix, ne? Ich glaub, das ist das Parfüm von gestern, meine ich. Puh, die ganze Bude stinkt nach dem Zeug. Besser als Rauch. Waschen würde helfen. Was hilft denn, wenn das von dem Ding kommt? Ja, wo gehen wir jetzt so hin? Ach, diese Gelatscherei, ne? Siehst du hier was, dann latscht du wieder dorthin. Die Schnauze voll hier. Und ständig sollst du kämpfen, Alter. Das regt mich sowas von auf. Komm, gib Gas jetzt, Alter. Dann lauf ich ja schneller. Ah, fängt schon wieder zum Jucken an. Das ist definitiv die Jacke. Die Bruchbude kennen wir doch irgendwo, ja. Why do the lairs always smell so bad? Gehst du schon wieder, oder wie? So geil. Vielleicht, weil die keine Fenster haben oder so. Ach Menno, lass mich doch erst mal auf den scheiß verdammten Plan schauen. Verdammt noch mal. Ich hab nicht gesehen, dass da jemand steht. Ah, oh, dieser Stress schon wieder in dem Spiel. Folgen Sie dem Weg. Bleib da einfach stehen und tu einfach nichts. Geht's jetzt zu eurem Boss? Vardan. Let's do this again sometime. Habt ihr alle Tollwut oder was? Ja, viel Spaß. Haut einfach irgendwo rum. We could always ask them to leave the island. Ja, so schlimm schaut die Bude jetzt eigentlich auch nicht aus. Ein bisschen zusammenkehren und dann passt das schon hier alles. Also der Spinner. Ist unser Feind oder was? Nee. At last. Oder was ist jetzt da unten hin? I can enter the spirit realm. Dankeschön. The next phase of our mission can begin. Alter, wo ist unser Freund hin? Ist er gestorben? Ach, da ist er ja. Wow, wo kommst jetzt du her? Dude. Das war's. Einfach bloß durch, um zu sehen, ja, wow, das war der Erfolg und haben uns durch die ganze Bude durchkämpfen müssen, oder was? Oh Gott, ist das sinnlos manchmal, das Spiel. Wirklich ziemlich sinnlos. Das waren zwei Sätze, was der gequatscht hat. Und dafür hätte man rein theoretisch, keine Ahnung, wie lange hier kämpfen sollen. Da wartet der nächste Kampf. Kaum bist du raus, wirst du schon wieder attackiert. Das Spiel ist so scheiße geworden, Alter. Das war schon immer so beschissen, ehrlich gesagt. Also Freunde werden wir hier nicht mit diesem Fight-Kampfsystem, das nervt gewaltig. Du gehst eigentlich in jeden scheiß verdammten, jeden dämlichen Schritt, was du machst, kommt der nächste Kampf. Das nervt gewaltig. Ah, hast nie deine Ruhe. Ja, ich will gar nicht kämpfen. Lass mich meine Ruhe. Das ist so ein nerviges Scheißspiel. Das macht das Spiel so schlecht. Wirklich, so schlecht. Na, sag mal. You're not bad with a lockpick. Frag nicht, wo die herkommen. Ja. Ist der Freund schon wieder fort? Ich glaub, der wartet am Ziel. Ah. Das ist, glaub ich, schon der siebte Checkpoint, wo wir hinlatschen müssen, oder? Nein, ich bin extra ganz weit aus. Kruzifix! Ich häng schon wieder. Regt mir das Spiel auf, das macht mich schon wieder aggressiv, Alter. Wirklich, ohne Scheiß. Man wird gefordert, jedes Mal einen Kampf zu führen. Ich will gar nicht diesen Scheiß. Jetzt bin ich grad nur wegen so einer Scheiße hängen geblieben hier. Mein Gott, regt mich das auf. Wo ist denn jetzt unser Ziel? Fuck, pisst mich das immer so schnell an. Wo ist denn der jetzt? Komm, mach mal, mach weiter hier. Ich hab die Schnauze voll von dem Scheiß schon wieder. Das war wieder so eine Nummer, die ich überhaupt nicht kapiert hab. war nicht mal eine Mission. Obwohl da oben steht, zwei Missionen. Das war nicht mal eine... What the fuck, das war nicht mal eine Mission, oder was? Willst du mich verarschen? Ich hab sie doch abgeschlossen. Warum soll ich jetzt da wieder hingehen? Ich glaub, das wär die Mission gewesen. What the fuck? Who's a good mount? Mann, das fühlt sich an, als würde ich gehen, Alter. Jetzt fehlt eigentlich nur noch der Sound so mit 12.000 Umdrehungen die ganze Zeit. Dun, dun, dun. Und es geht jetzt langsam voran. Jetzt hab ich wieder 1000 andere Missionen. What the fuck? Jetzt bin ich grad an meiner eigenen Supermission vorbeigelaufen, oder? Jetzt, das Spiel, das macht das absichtlich, oder wie? Wir hätten doch dahin müssen, oder? Kultisten, Düsterfeld? Kultisten in... Oh, what the hell? Ja, ich glaub, das ist eine Mission oder so, Alter, die sich wieder in 7000 anderen Missionen aufteilt, wo du dann 8 Millionen Locations betreten musst, um 15 Milliarden irgendwelche Kontexte zu... Ah, ich hab so die Schnauze voll von dem Spiel, Alter. Es ist langweilig geworden. Be at peace, ancestors. Ja, das bla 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 interessiert mich ganz wenig. Lass mich einfach wissen, wo ich wieder hinreiten muss. Ach, wieder diese komischen Typen hier. Bin halt irgendwie nicht in der Stimmung, Alter, euren Schwachsinn anzuhören. Servus. Ah, the mysteries of Nirn span beyond the Dwemer. The Ayleids fascinate me in equal measure. Even you must have noticed the ghostly figures in the field. Indeed you should. The ruin is sealed magically, but it is a minor challenge. I shall unseal the door for you and await your return. My research is best done. No, holy shit. That's the Amazon Cola. Just like old times, isn't it? I do like to have such a useful tool, Ist gscheit viel Kohlensäure drin. ally with me. Redest du immer gern mit dir selber? A proper application of magic to these stones, and the way is open. Ich soll jetzt da reingehen und was tun? Naja, ich geh jetzt einfach mal rein. Die Mission wird dann schon irgendwie. Moriselli. Any jokes, Thunderlorry? Hello, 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 hello. Whoa, what the hell? Huh. Okay. You. You are not one of them. Dass du auf mich gewartet hast oder so. You have not the taint. Help us. Free us from this torment. Ja, okay, bla bla, ist gut. Gib mir jetzt irgendwas zum Zusammenkloppen. Oh, hier steht aber ein bisschen was raus. Sonst so? Ach, da geht's auch weiter. Untere, obere, niedrige. Ist doch ein Witz, oder? Das ist doch abgemachter Schrott. Da willst du hinten rumgehen, aber was kommt? Die geht genau auf dich zu. Das ist berechnet, Alter. Das ist Absicht. Das macht mich so wütend innerlich. Dasselbe Geschmarre immer, ey. Figur auf Nerven. Los, klatsch es. Also, bis sie zuhaut. I thought they'd be tougher. Sind so bissel. Ach, die Mucke ist so laut, ich kann nicht mal reden in der Zeit. Das ist das, was mich schon wieder so aggressiv macht. Das willst du auch hier quatschen. Komm, klick drauf, mach halt den Ding da, ey. Das ist so nervig. You have freed me. Passt schon so. Heard them mention the ruin of Return. Ah, Junge, ich muss wieder weiter, verstehst du? Es sind noch 16.000 andere Sachen noch zu erledigen und so ein Scheiß. Ich glaub nicht, dass man da raus kann. Ah, liegst du gut. Schaut nicht so aus, als würde der Freude haben bei seinem Dasein da. Weil er eingeschlafen ist vielleicht oder so. What are you doing? Return the horn, or our spirits will never rest. Wer quatscht denn jetzt schon wieder mit mir? Alter, ey, ey. Kennen wir uns? Nothing but dusty tomes and rusty weapons. Ich weiß nicht, ich höre so Stimmen, Junge. Hast du mit mir irgendwas angestellt oder was? Superbly done, as expected. I'll just take a look around now. Muss wohl dieser blaue Staub sein, der in der Luft liegt oder so. Und dann schaust du die ganze Zeit so gegen die Wand oder was? Kommst nicht mehr wieder aufs Schiff oder wie ist das jetzt so mit dir, oder? Ach, ich verstehe schon, das sind die Gehilfen, Alter, vom Schiff. Ja, das denke ich mir auch die ganze Zeit. Was ein Scheiße das ist. Ich muss jetzt mal frische Luft schnappen, sonst drehe ich hier noch durch. Nein, muss mich schon wieder jucken, ja. Ah, hätte ich bloß den Buddel drin gelassen. Ah. Das gibt's nicht, ich weiß nicht, was das ist. Ah. Simply the best. Hallo? There you are. I worried you met your end in the ruins. The souls of the dead still walk. And yet, Brauchst du eine Pastille oder so? Oder hast du Halskratzen oder was ist los? The thought sickens me, but they might be needed. Cultists have been sighted at Karzoug's Demise. Zieh mir deinen Grashüpfer aus deinem Hals raus. Vierte. Immer noch keine Mission nicht abgeschlossen. Ich sag, es sind 10.000 Missionen, bis eine Mission abgeschlossen ist. Das ist ein Witz, Irrsinn ist das. Und davon sollst du 128 oder 156 machen, dann hast du das Dolchsturzbündnis geschafft. Das heißt, wir müssen 156 mal 8, das sind dann, ja, so roundabout so 1016 Missionen, und das sind dann 1016 Missionen, da wo du dann Untermissionen machen musst, das sind dann 4000. Hört sich ganz schön wild an. 4076 Missionen. Aha, leck mich doch am Arsch. Und das mal drei. Also begeben wir uns so um die 13.100 Missionen, bis wir so eine drei billigen Bronzetrophäen haben. Ich sauf jetzt die Cola aus. Ah, hier daheim. Wir sind ja daheim. Ah, Scheiße. Taxi! Definitiv nicht. Die Schnauze jetzt schon wieder randlos voll. Alter, überall liegt Zeug rum, das man aufklauben könnte. Echt keine Zeit für so einen Müll. Wie lange spielen wir denn schon? 11 Tage, 11 Stunden. Was ist denn das für ein mieser? 155 Stunden? 156 Stunden. Jetzt erst? Wirklich? Hab ich mich verzählt? Definitiv. Oh ja, 11 Tage, nicht 10 Tage. Muss wieder rechnen. 275 Stunden, 276 Stunden. Stimmt das? 276 Stunden? Ah, ich bin noch so müde. Ah, der nächste Kampf, ich wollt da nicht hin. Kaum quatscht du ein bisschen, du bist ein bisschen abgelenkt, du bist komplett ein, du wirst so aggressiv, Alter, in dem Spiel. Du willst die Gegend genießen, du siehst die Gegner manchmal nicht mal. Fauchen die dich von der Seite schon wieder. Ist ja gut, ey, ich stell mich hin und ich wart, bis ich tot bin, weil es macht mehr Sinn. Nee, kein Bock, du. Ich muss zu einer anderen Mission. Ich hab die Schnauze voll mit euren Milliarden von Missionen. Oh, bitte sag mir nicht, du bist der Missionshalter. Wo bist du denn jetzt wieder hingegangen? Ja, ist ja gut jetzt hier. Oh, wart mal schnell, uns verfolgt ein Verrückter oder so. Oh Gott, für was rüstet man alles auf, wenn man 1000-mal reinschlagen muss in den Körper, ey? Ja, ist gut jetzt. Machst du das nochmal für mich? Hau. Weg ist deine Hand. Stop right there. Hui. No one enters. Chief Tazkel's orders. Bloodthorn cult. Ja, ist das eine Drohung oder was? Alter, halt dein Maul und lass mich jetzt, mach einfach dein Ding und ist, ja, ich bring die ganze Brut um, bla bla bla, ist langweilig, ist gut. Tschüss. Wenn man schon so viele Missionen hinter sich hat, dann will man einfach nur noch mal ins Bett und einschlafen ein bisschen. Schon wieder ein Geist. Alter, was ist denn heute los? Greetings, stranger. Ja, ja. Vermisst du dein Klopapier oder was ist los? In life I was a... Many died under their blade. Ist ja gut. Oh, gut, klar, jetzt soll ich den Stab natürlich aufnehmen. Hast ein schönes Buch da hinten. Kannst du eh nicht mehr brauchen, wa? Ja, so ein Zufall. Wie kommt denn der Stab dahin? Muss wohl verflucht sein, was? What the fuck? Was tust denn du schon wieder hier? Spionierst du mir etwa nach? Ah, okay, lass mich wissen. Out for a stroll? Enjoying the scenery? Nee, ich hab Scheiß ausgesucht. Just exploring the island. I came across these fine fellows disturbing the graves and decided to kill a few. Ja, ich hab euch schon mal gesagt, ihr müsst euch mal um die Rattenplage auf dem Schiff sorgen. Ich muss mich mal grad hier kratzen. Muss durch den Stuhl durchgehen hier. So, here we go. Ah. Hört sich so anstrengend an. Ah, das tut einfach nur gut. Ah. Ah. Das ist wie wenn so ein Bär oder so aus so einer Höhle rauskommt und sagt: „Ja, verdammt nochmal, warum juckt mir jetzt das Fell so?“ Und kratzt sich da an so einem Baum und so. Alles andere ist ihm grad scheißegal. I'll be hunting cultists while you're playing with your staff. If I find any more robes, I'll leave them for you. Wieder zurück. These necromancers are disgusting. They do dress well. Jetzt hab ich dir nicht zugehört. Was hast du gesagt? Ist ja auch egal. Tut dir nicht langsam der Daumen weh? Ja, bist du ruhig heute? Was ist los mit dir? Hey, I'm all ears. Aha. Redest du von deinen oder von meinen? Yes, I love talking to you. Ja, aber du nicht mit mir so, oder wie, oder? Mensch, seid ihr langweilig geworden heutzutage. Ohne Satz gehört. Ich geh wieder. Ach komm schon, was willst du, Mann? Kaum komm ich hier raus, Alter. 20 Milliarden Leute, alle köpfen und, ah, das nervt. Kannst nicht mal auf die Map schauen, Alter. Das ist so nervig, weißt? Wirklich? Oh, sorry, das war nicht mein Ding. Nee, danke, tschüss, lass mich in Ruhe. Ich weiß, ich muss erst mal hier lesen. Tötet Kultisten und sammelt Energiepartikel. Alles klar. Hey, du Spinner, ich bin nur wegen dir hier. Ich weiß nicht warum, sorry, dein Kopf muss fallen. Ah, jetzt lass dich doch mal erwischen hier. Danke. Energiepartikel nehmen. Weiß nicht, womit ich den Scheiß machen muss. Oh, guck mal, der Spinner hat's eilig. Oh, der stellt sich vor Story, dann ist in der Richtung von, bist du gleich wieder fertig. Wieder. Wo willst du hin? Warum läufst du auf den Zombie zu? Alter, was stimmt mit dem Spiel nicht? Oh, das sind mehrere. Ah, das hab ich nicht gewusst. Und wieder zurück. Und wo waren wir denn? Ah, scheiße, wir haben verkackt. Sneaky, sneaky. Pack schon mal die Peitsche aus. Ups, in dein Gesicht. Der Rest macht meine Freundin. Oh, wo sind sie denn? Da hängt der am Baum oder was? Am Astel. Ich kann mich nicht mehr rühren. What the hell? Na, verdammt nochmal, diese dämliche Diebesgilde. Steht da jemand oben? Nee. Nein! Ey, wir sind so weit weg. Verpiss dich! Echt, ich schau extra schon auf so ein Zeug. Das ist in jedem Spiel dasselbe, Alter. Geben sich aber auch keine Mühe mehr fürs Dinge. The staff is fully charged. Quickly, meet me at my tomb. Sicher sehr. Ich dreh mich jetzt 3000 Mal schon. Wo kommst du denn jetzt her? Das ist aber nicht dein. Du willst mich jetzt verarschen, oder? Wir waren doch hier drüben irgendwo. Aber schon, dass es regnet. I sense great power in the staff. You've done well. Nicht, dass der Wesley hier noch rauswäscht aus seinem Dasein. Was hast du gesagt? Ja, ja, mach nur. The staff will reveal circles of corruption. Ja, ist gut, ja, bla, bla. Nein, ich hab kein Interesse an deiner Mission. Ach, Jesus Maria, wieder 1000 Meter wieder laufen. Das ist. Nee, du warst da gar nicht. Ich hab gesehen, da stand keiner, deswegen bin ich auch da. Kein Bock, ohne Scheiß. Kein Bock. Alter, was macht die Kassette da oben? Lol, lol, lol. What the fuck? Wieder eine. Ja, wieder Money Money gewesen. Apropos Money Money. Der Spinner kommt auf dich zugelaufen. Alter, du regst mich ja sowas von auf. Ja, klar, verpiss dich wieder. Mieses Stück Scheiße. Let's show them what we got. Ja, was haben wir denn so? Ständig ankotzen lassen müssen. Ja, die Musik, die nervt mich jetzt irgendwie ein bisschen, sorry, aber die ist so dermaßen annoying. Aus damit. Die Schnauze voll, das rast ich wieder aus, ey. Das triggert, Alter. Du willst grad quatschen, Alter. Was ist denn los hier, weißt du? Oh Gott, halt's Maul. Ja. Manchmal macht die Musik schon Sinn, aber mit Kopfhörern, Alter. Nee, danke, sorry. Was willst du? Was willst du, verdammt nochmal? Machst du das so, oder wie ist das? Ist gar nicht wert, das Schwert rauszuholen. Einfach ins Gesicht geklatscht. Bist du Raucher oder so? Ich mein, rauch ja ich schon viel. Ja, das schaut schlecht aus, wa? Ja, der Spinner verfolgt uns jetzt bis zum Ende. Let's go! Wow, echt übel. Echt übel. Echt übel, wa? Verpiss dich. Wirklich, das macht null Sinn. Ja, halt noch mal eine Axt. It is done. Meet me at the west end of the graveyard. Ja, mach's nicht komplizierter, wie es ist. Ganz weit außen rum. Das kann nicht sein. Der hat uns. What the fuck? Ah, hier müssen wir ja leider durch. Meine Fresse. Oh, ich hab so ein komisches Bauchgefühl auf einmal. The Bloodthorn's perversion of my people. The cult focused all their power into their. Ah, passt schon. Oh, kommt der nächste Spinner für die nächste Mission. You have returned my people to their rest. I wish to repay you. Bist du was Besonderes oder musst du da oben so schweben? They took our island. I attempted necromancy. Passt schon. Ich hab einfach abgebrochen. Was will ich da? Echt jetzt, ohne Scheiß, dass die Missionen endlich mal vorbei werden hier. Das ist ja ganze 2 Stunden, Alter, wenn du denen zuhören würdest. Von den 4076 Missionen, Alter, echt ohne Scheiß, da fehlt's wohl im Kopf oder so. Jetzt spiel ich das Spiel schon länger, als ich gearbeitet hab, ehrlich gesagt. Doppelt so lang. Ich red vom Dezember natürlich nur. Ach, so ein Zufall, wo kommen die Leichen denn jetzt her? Targoth! The Breton. I know only that the magic we must look, the code of don't steal. Lass mal meine Entscheidung sein. Ach so, und ich bin jetzt der Henker, oder was? You. How much more blood do you want? You've invaded my home, you've slaughtered my people. Falsche Adresse oder so. Orc? You'll kill Bizan? No, she's just a child. You cannot kill our child. Ja, willkommen bei den Orks. Forgive me. There are crystals in braziers by the door. Turn them to lower the ward. Ja, passt schon, das hätt ich eh gewusst. So grün-gräulich hier. Ach so, wir sind in der Vision, deswegen. Ich dachte mir schon, was ist denn hier mit der Grafik jetzt los? Ah, nächste Chaot. Warum soll ich denn mit dem reden? Warcaller. Does he live or die? Kleinen Moment. Orc, you will pay for this. Ha! You dictate terms, pig child? Give me back my sword and I'll give you a clean end. He told me to die valiantly and take as many of you with me as I could. See the bodies stacked around us? I've done my... Passt. Gut. Stay your blade, Orc. Sollte ich erstmal die Dinge in den richtigen... What the hell? Jetzt hab ich getäuscht, oder? Es ist eine Vision. Hier steht: Richte die Gefangenen, um ihre Geister zu befragen. Wie wär's, wenn ich gar nichts von dem Scheißdreck mach? Whatever shall I do? So, wo sind denn eigentlich diese Steine? Meinen die die? Runensteine. Warum kann ich das nicht machen? Hä? Schaut ihrer Mutter gleich. Welche Runensteine, verdammt nochmal? Fate does not smile upon me. Gibt's da noch irgendwas? Nee. Nee. Das sind die vom Tor, aber die kann man ja nicht drehen. Okay, wir haben gequatscht. Ja, dann quatschen wir eben einfach noch mit denen. Things go from bad to worse. Spare your blade, Orc. Why threaten me? Our island is your... Why? Gequatscht. All hope seems lost. Ja, schaut ziemlich so danach aus, ja. Also wir müssen sie so oder so hinrichten, oder wie? Ist doch langweilig, das Spiel. Warcaller. Ach, was ihr machen wollt. Hau zu, Mann. Strike true, pig child. Das ist doch Bullshit, das Spiel. Why? Why would you murder him? Barbaric orcs! You torment me. I cannot refuse. Make your question count. Das ist ein langweiliges Spiel. I fear the worst. It is your choice. It will be done. Ja, hab ich eine Option? Protect me. I will be with you soon. Ist einfach kein Bitte. Necromancy! You are damned to open the chamber. Is there no hope? Nope. Das Spiel, das ist alles vorgegebener Scheißdreck. Why did you invade our island? I was raised by the knights you cut down. They taught me to be brave. I'll not. You beast! Mother is a queen! You can't! Targoth, our victory is near! By Molech's right hand! There's no honor in the slaughter of a broken people and defeated. Then I will cut him down. Stay your... Die ganze Zeit machen können. Ah, mich juckt das schon wieder, das ist so. Ich glaube, ich muss dir die Schnauze noch einhauen oder so. Damn you, help me! What's this? Yes, I feel your power. But how do you work? Redwick, surrender now, and I'll spare your worthless life. Stay back! I hold destruction in my hands. Magic cannot save you. Surrender or die. Leave now, or I'll use this relic to obliterate you! You will not harm my people. Draw steel! Help me! Help me, damn you all! Targoth, bury this elf-loving fool. Those who remain will accept exile or die. Filter ist schon wieder voll. Jetzt regnet es immer noch. Ach, so eine beschissene Insel. Even my death failed my people. Yes. Once I summoned the relic's power, I realized what it demanded of me. So, the Ayleid relic is the key, but my memories have faded with time. Ja, das glaubst auch nur du. Found you. Glad I found you. I've got news. Sind die Ratten endlich vom Schiff runter, ja? We need you back at the fortress. Right now! Echt, deine Kleidung, die könnte man zum Nähen, oder? Nee, das hilft auch nicht mehr. Orc scouts sighted Bloodthorn cultists in Karzoug's Demise. Tazgol's mobilizing the army to go kill them all, but Lambeur's worried. She thinks it might be a trap. Did you find out anything? Ja, so Spinner mit so einem komischen Kult da. That's awful. I'll go find the captain. Get back to the fortress and let Lambeur know. Denken, die haben das alles unter Kontrolle oder so. Maybe it's not too late. Humbug und so ein Mist. Kommst du mit oder bist du umsonst hierher gereist? Du schaust aus wie 7 Tage Wetter, Junge. Ich glaube, der kennt die Insel schon so gut. Jeden Tag dasselbe beschissene Wetter. No time to waste. Exactly. Energy Reaper. Versuch nachzulaufen, wenn du willst. Das ist unglaublich. Ja, krass, Alter. Da ist hier kein Pferd oder was? Mein Gott. Bin ich hier richtig? Echt mal das örtliche Scheißhaus nutzen, Junge. Das Örtliche, ohne geht hier nichts. Oh. Oh, herrlich. Ja, was ist denn jetzt hier? Wo ist denn der? Ach, what the hell, man? Oh, yo, my man. You're back. Good. Do you know what this cult is planning? Das Einzige, was ich weiß, ist, dass der Hund hier hinten gerade geschissen hat. Ich hab jetzt Durst. War Scherz. Das ist nur die Cola, da ist so viel Kohlensäure drin, da drückt's aber gleich hinten alles raus. Ah, praktisch dieser Controller. Oh, ich hab mich jetzt erschrocken. Ach, manch andere Menschen machen halt das Licht an, verstehst? Ah, was riecht denn hier so gut? Ja. Das Küche riecht halt nach Küche, ne? Ah, boah, aber hier das Parfüm. Puh, krass. Ja, kann ich pinkeln gehen. Bloodthorn cultists were sighted at those ruins. Chieftain Tazgol has already taken the army to deal with them. Mit wem quatschst denn du? They're walking into a trap. Chief Tazgol is leading the orcs toward Karzogs. He's determined to wipe the Bloodthorn cult off Betnikh. Wie so eine Ratte, Alter. Chief Tazgol doesn't see. Ja, ja. Quickly, to Karzogs, to deal with this threat. Wenn du noch einmal mit dem Finger auf mich zeigst. Ach so, war nicht auf mich gerichtet. Hab ich euch geschmatzt oder so? Hä? Ist denn nun was? Kennt sich ja keine Sau mehr aus. Ja, so ist richtig. Festtagshändlerin? Schmatz weiter. You want something special, yes? Ich weiß nicht, ich hab keine Tickets, glaub ich, mehr, oder? Alter, das gilt immer noch? Der Wind geht gewaltig draußen. Ja. Hier in der Bude auch. Jesus Christ, es geht scheißen, oder? Hab da ein bisschen was für dich. Kannst mal den Vogel oben runterholen. Das ist eigentlich rassistisch, oder? Könnt mal wieder kochen. Ich glaub, das war's schon. Schönen Tag noch. Jesus Maria. Sie ist im Spiel gestorben durch Übermüdung. Borscht. Die uns mal sagen werden, was am meisten Experience. Ach so, ich brauch keine Experience mehr. Irgendwie hängt mein Hirn noch auf dem anderen Spiel. 28 Tage Zugunglück. Passt alles, Rika, ja. Wie sie da immer rumschmatzt. War schon mal schneller in dem Zeug. Kurz vorm Einschlafen oder so. Oh yeah. Oh, ein paar Fischstäbchen noch. Okay. Jesus. Da haben wir heute noch einiges vor uns. Passt schon. Ich schlaf irgendwie grad ein. Alter, das Reh da hinten, ne? Taumelt da rum. Mal dem Metzger sagen, der soll das mal ein bisschen. War was? Alter. Ich hätt ja doch Kaffee machen sollen. Ja. Passt schon so. Alter Schwede, das waren doch gar nicht mehr so viel Zutaten. Yum, yum, yum. Ah, Schmarrn. Seit wann hat das? Was ist denn mit dem Hund los? Koks oder so, oder? Leitfaden für das Kochhandwerk. Alter. Jesus Maria, ich hab noch nicht mal getrunken. Alter, Ratte hat hier ihre Freud. Hey! Ja klar, mach das mal. Und das mit so einer Rüstung. Commander Karsh, what's wrong? Ja, jetzt kämpfen schon Geister mit uns, oder wie? Get the wounded back to the fortress. We'll put an end to this. Bin ich grad an der Mission vorbeigelaufen? The cultists have somehow sealed the doors with the Welkynd stones. Find a way into the ruins. Kommt mir irgendwie so vor, als wären wir eigentlich nur mit dem Schiff hier angeankert wegen ihm hier. Alles so laut, ich kann nicht richtig reden. Als wären wir nur wegen ihm eigentlich hier. Das war doch dieser eine Fummler, ne? Dem bin ich zufälligerweise damals begegnet. Auf Stros M'Kai. Dann hab ich ihm sein Buch weggenommen. Das war das Einzige eigentlich, was auf der Insel vom Wert war. Irgendwie Leitfaden von Erleiden oder so. Ah, bin wieder da. The orcs are being routed by a spirit army. The Bloodthorns have tapped into a power I've never seen before. The crystals around the door are activated by three Welkynd stones in the ruins. I think I can handle one of them, but you'll need to deal with the other two. Oh, nice. Kannst mir mal Buckelkratzer erstellen, Alter, aus deinen komischen Steinchen da. Eine halbe Schaufel. Ja, mach ich schon so. Wo kommen die denn her? Hallo? Hat er die Scheißen oder du die Scheißen? Wellenbrecher. Aha. Alter, das ist normales Laufen, was wir da tun. Da liegt der Nächste, aber dem geht's, glaub ich, nicht mehr so gut. Lauter Spinner unterwegs. Mir geht's nicht mehr so gut. Muss ich jetzt wieder mit so einem Geist reden? This is no place for the living. Be gone. Willst du mich verarschen oder was? Bist auf unserem Planeten, hast du dich auch nach unseren Regeln zu, verstehst du das? Zu halten. Others entered before you. Ich red mit dem Geist, was will denn der? Released an ancient evil in the depths. Ja, ja, passt schon. Ja, das ist ja ganz schön viel Zeit fürs Quatschen, weißt du das? Versucht er jetzt dich auch noch anzuquatschen, oder was? Komm, lass uns mal abhauen hier. Ja, ja, passt schon so. Ja, was stimmt denn jetzt hier nicht? Die Grafikkarte im Arsch oder was? Verpisst euch. Das ist jedes Mal dasselbe. Jetzt packen sie wieder ein und laufen wieder davon. Ja, ja. Verpiss dich. Could have been worse. Uralter Soldat. Ganz schön dunkel hier. Okay. Tür Nummer 1. Sieht aus wie ein Pfurz, wie so ein nasser Pfurz. Living and yet without a soul. How Warum juckt mich das so, das Fell? Wortwörtlich. Are you one of those who violated our sanctuary? Wenn es um die Pürze geht, dann schon, ja. Deep within our sanctuary, ich glaube kaum, dass ein Geist riechen kann. Others have unleashed a force beyond their control. Ja, kriegen wir schon in Kontrolle, macht aber da so keinen Kopf. Are you one of those who violated us? Wiederholst du dich gerade wieder? Mach deinen Job endlich und hau endlich ab. Ich muss dich da hinführen? Ach, was bist denn du für ein Geist? Ja, nee, klar, ist klar, du tauchst einfach irgendwo auf und diese Spiele mach ich nicht mit. Echt keinen Bock dazu. Almost dozed off there. What the fuck, dude? Hat die nicht gesagt, die macht eine von den drei Türen? Rumor is that Count Ravenwatch found something important in the Lorkrata Hills. Was treibst du denn hier? Was it a weapon, maybe? Eure Rattenplage am Schiff muss wirklich schlimm sein, oder? Selbst erklärt, wie ihr herkommt. Das Schiff gibt's aber schon noch, oder? Dass wir weiterkommen hier. Hey, die hat gesagt, die macht einen Stein. Die hat mich verarscht. Was stimmt mit dir nicht? Fuck. Das muss ich alle drei machen. Na, also, ein bissel was krieg ich schon noch mit. Ganz weit außen rum gegangen, Freundchen, ja? Wow, das nervt gewaltig, sowas. Oh. Könnte jetzt fies sein. Für was hab ich einen Begleiter, oder? Bla, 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 kommt endlich mit. Ach komm, willst du noch mehr wissen? Folget mir. Welcher Stein war's denn eigentlich? Let's get corny. Sorry, bees, but this one's ours. Ich hab hier noch keine Biene gesehen, ehrlich gesagt. Jetzt weiß ich auch, warum. It's opening. Get ready, everyone. Danke für deine Hilfe übrigens. Best move quietly. The enemy is within. Let's move. So redet nur ein Tiger. Tiger, ja. Wie heißen denn die schon wieder? Mein Gott. Ja, ja. Ich muss erst mal schneuzen, das ist wichtiger, oder? Boah. Was ein weißer Schleim, Alter. Ja, ich weiß, dass du da bist. Ganz schön dunkel, das Spiel. Immer eine Taschenlampe dabei? These look valuable, don't they? Lass mich wissen, du warst schon vorher schon da, oder? Gibt's so einen Hintereingang oder so? Never been in ruins this old before. Bet there's some good stuff just lying around, free for the... I overheard cultists talking about a portal. The relic that's causing all the trouble is in there. I lifted a uniform off a cultist who no longer needed it. It's waiting in the bag. Might help you get past some of the ones I left alive. Get into that uniform and act natural. Should fool some of them at least. Natural, ja, ja. Ich glaub, die hab ich schon, deswegen kann ich nicht mehr zugreifen, oder? Kann das sein? Ja, das Spiel hat wieder eine Macke. ich glaub, die haben wir schon, deswegen. Schauen wir mal. Oh mein Gott. Die alten Kluftklamotten da. Also, stinkst du so oder bin ich das? Alte Kluft. Schau, was passiert. Ah, nö, klar, ist wunderbar. Für was hab ich die Kluft überhaupt an? Wirklich interessant. Nope, arbeitet nicht. Gut, die Schnauze voll. Bullshit, den könnt ihr euch sparen. Keine Ahnung, warum ich hier dabei bin, dich hier einfach mal kopflos zu schlagen. Ich habe auch überhaupt kein Interesse an dem, dass ich euch irgendwas abnehme. Jetzt muss ich wieder zurücklatschen. What the fuck? Oh, come on. Und wieder vorlatschen. Wetten, dass, wenn's fertig ist. Dein eigener Tod. Bücher. Ja. Was hast du denn so anzubieten? Heilige Scheiße, die ist steif gestorben. Bin ich da? Nein, nein. Hast mich nicht gesehen. Wieder falscher Weg, oder? Schon wieder ein Buch. Jawohl, les eh nicht. Alles gut. Lebst du noch? Ja, soll ich aber so einen Scheißen treffen? Alter, was ist denn da unten los? The others have gone on ahead. I delayed here to discourage pursuit. Only a little ways ahead. We will be waiting for you. Passt schon so. Aber eine Unterhose hätt auch gelangt, oder? Oh, look, more gloom and death. Follow me, I know a shortcut. Die Stimme, ne? Die hört sich so ein bisschen an wie Dead Island. Der eine Typ da, der am Anfang alles immer geregelt hat. One moment, I'll open this door for you. Ja, definitiv irgendwie. Ich weiß seinen Namen leider nur nicht mehr. Let's go! Kannst zwischen vier Protagonisten aussuchen und dann bist du da in so einer Hütte drin und fängst du da an langsam. Ist halt irgendwie die Seuche angeblich ausgebrochen und so. Und Dead Island halt, ne? Wer kennt's nicht? I'm off. Don't get murdered. I'm off. Ach, ja, mei. Die Kleidung gehört so oder so mal ein bisschen desinfiziert. Ow. A little help? Alter, was ist los mit dir? Ja, ja, schon recht. Tschüss. Mein Gott, nervt das. Bet there's more nearby. Einfach liegen bleiben. Oh, schlechte Grafik, großer Bildschirm. Oh, meine Augen. Ich sag dir ja, schon wieder so Müll. Was ist mit euch los? Irgendwie das eine bewegt sich. Alter. Das ist eine Abkürzung. Ja, die müssen Zeit gehabt haben vor 5000 Jahren. Was ist mit dir los? Chillst du oder was? Bist du beim Scheißen oder was? I suspect that Vardan Hinterm Busch mit so einer. died when the portal closed. Hart. The body cannot survive without the soul. Ja, er nimmt's gelassen. The Bloodthorns created a portal to the spirit realm with this Welkynd stone. Hättest du wenigstens mal dein Röckchen hochheben können, jetzt hast du dir selber angeschissen. Vardan is on the other side, commanding the spirits slaying the orcs. He's trapped over there since we closed the portal. Also, der versteht mich ja gar nicht, ich rede ja auf Deutsch. Dude, you shit yourself, man. Next time you just jerk a little bit off or something with your little tent there. Without the Breton ritual Vardan used, only one without a soul can cross. Ja, passt schon. Jetzt geht das wieder los. Alter, ich bin schon wieder possessed. Sie so, pff, ganz normaler Alltag. Die hat schon immer einen Schlag gehabt, meine Chefin. Ach, geht's jetzt wieder weiter, ja. Brauchst du auf die Schnauze? You're too late. Oh, kriegst auf die Schnauze. Weiche Geist. Siehst du, geht doch. Schlaf einfach ein bisschen. Ja, bist du gut aufgehoben auf der Seite. Ja, schon wieder so ein Ziegelstein. Verdammt nochmal, ich häng schon wieder. Das ist doch... What the fuck, was ist das? Jede Dreckstreppe automatisch, aber ich kann nicht mal springen. Alter. Ah. Ah, na je. Hold on, let's think about this. What's to think about? It killed hundreds of orcs. The cultists did that. In the right hands, this could defend the Covenant against invaders. I'm not giving that thing to the people who leveled Stinkt mir so nach Arsch. Orsinium. Ist schon wieder an der Höhle hier, oder was? Destroy the relic now! Didn't you hear the screams as those things consumed the souls of my people? Du erledigst aber überhaupt nichts, oder? Ich leg dir schon alles vor die Füße hin. Ich glaub, du brauchst mal ordentlich auf die Schnauze oder so. It should be an easy one. You must destroy it. Do not hand it to the ones who leveled Orsinium and tried to exterminate all my kind. Dann mal deinen Mundwinkel abwischen und so, verstehst mich? Nicht so viel Nebenluft ziehen. This object is a curse, a danger to all. It can be turned against anyone as easily as Vardan turned it against the orcs. Unless you want me as an enemy, destroy that thing. Die hat sich grad die Mundwinkel abgewischt, oder? Das Blut ist weg. Was geht jetzt? Reden hilft? Was denkst du so? The relic, ours at last, for the Covenant. Zuerst die Plage auf dem Schiff mit den Ratten und jetzt willst du das auch noch mitnehmen? Ich weiß ja nicht so recht. Hast du noch vor, dass unser Schiff noch unsichtbar wird und wir fallen durch oder was? In schlimmsten Zeiten. Yes, keep it and use it. Lass mich mal drüber kratzen. A discovery like this could tip the war in our favor. Think of all the lives we could save. With this relic, our enemies would not dare invade the Covenant. No more Pact raids out of Skyrim. No Dominion fleets in our waters. Think of a whole ocean here, not just the waves. It's what we must do to protect our people, all our people. Hast du gesehen, was mit dem anderen Typen da passiert ist? Ist auch noch dran gestorben. An der Klinge. Seid ihr drei gegen meine, was? Du stehst schon auf unserer Seite, oder? This is a great moment. You will assist me in the study of this object, won't you? Also behalten wir's, oder? Das verfluchte Ding. Why not? I'm the only one who might discover how it works. You can't hand it over to the fools who run the Covenant. Weißt du, was mit deinem Vorgänger passiert ist? Destroy it rather than that. Damit füttern wir auch nur die Ratten auf dem Schiff, wenn du stirbst. Give it to me or destroy it. Those are the only choices I will accept. Also bist du mir nicht böse, wenn ich's kaputt mache, oder wie? Ey, immer liegt's an mir, oder was? Ist das wieder. Wenn mer's mitnehmen, dann haben doch die auch was von, oder? Ist doch das abgebannt. Wer kommt jetzt da wieder angerempelt? Achso. Ja, viel Spaß bei der Mission. Sonst so? Was ist mit dem kaputt? Ey, ich komm nicht ran, dieses dämliche Ding, verdammt nochmal, was ist denn das für ein Mist? Die ganze Scheiße umsonst und so. Ach, schmeiß weg das Gelumpe. Kein Bock auf mehr Stress. Was ist denn mit ihm los? Ach, er beginnt erst die Mission. Alles klar. Echt jetzt? You destroyed something that might have brought us peace. You've doomed my brothers. If I never see you again, it'll be too soon. You've betrayed me and the Covenant with your actions. I can't stand to be in your company anymore. You'll leave here without me. Tja, so viel zu dem. Man wird immer gleich beleidigt, wenn man irgendwas tut. Immer, naja, mit dem muss man leben. Jo, dann haben wir's, ne? Ja. Naja. Alter, war der schnell. Was macht der? Er hat's an sich genommen, Alter. Er hat's an sich genommen. Er hat nicht mal drüber nachgedacht, was er damit angestellt hat, aber es ist wirklich schrecklich, Alter, wenn Leute einfach keinen Bock mehr haben oder vielleicht auch Kinder nur hier rumzocken und denken sich so: „Ach, scheiß an, Alter. My way“ oder so. Machen sich nicht mal Gedanken drüber. Ich habe gesagt, das Ding kommt mir ja nicht aufs Schiff. Noch mehr Tote. Bist du wenigstens glücklich? Your choice was a right one. Ach, danke. Do not dwell on it. Dominion. Ihr habt schon die neuesten Nachrichten mitbekommen, dass Molag Bal, den hab ich umgelegt vor ein paar hundert Stunden und so. Und euch ist das alles scheißegal, oder? Du darfst mir nicht böse sein. Du hast gesagt, vernichten oder behalten. I'm satisfied that fools won't be allowed to tinker with the relic. Herumfingern. But I regret the lost opportunity to study it. Naja, das ist das eine, ne? Na, sei froh, behältst du dein Leben. Neue Abenteuer, verstehst? Und wir treffen uns jetzt nie wieder, oder was? You made the right one. Was? Good job, my friend. Ihm ist das wieder. Oh, what the hell? Deiner Kapitänin da anscheinend gefällt es nicht. Jo, jetzt ist wieder Peace auf Erden oder was? Oder? Nicht wirklich, oder? Jetzt geh ich mal dahin, mal schauen, was passiert. Ah, sag ich doch. Und Frieden. Hätt was mitgenommen, wär kein Frieden. Ah, jetzt hab ich mal richtig Bock, hier mal wieder richtig reinzuhauen. Ja. Ugh, mining always makes my teeth ache. Aha, seriously. Schon mal was von der Zahnbürste gehört? I've lost hope. Alter, ich glaub, ich hab meine Zähne letztens geputzt. Wann war mein letzter Livestream? Oh, kann ich jetzt nicht neischauen. 6 Stunden, 7 Stunden? Es macht schon Sinn. Ich glaub, ich hab danach nichts mehr gegessen. Hier steht nur noch das Bier rum. Zugedeckt. Ich hab nichts gegessen. Krass. So, das war's, oder wie? Ah, wir müssen noch mit dem Häuptling reden. Und warum ist das? Rette die Orks aus der Falle der Blut. Hey, krass, wir haben die Insel geschafft. Für das, dass ich am Anfang gesagt hab, das ist eine ziemlich langweilige Story. Am Ende hat's Sinn gemacht. Die Krieger haben ihre Ruhe. Und das Schiff wird nicht verseucht von diesem Klamauk da. Das war natürlich nur Spaß, aber. Ja, wirklich Ratten auf dem Schiff haben, keine Ahnung. War das grad diese Nerissa da oben? 93 Minuten. Abzüglich sind's 81 Minuten. What is it? Das wären noch 39 Minuten, dann könnt ich mir wieder einen Slot für mein Pferd holen. Das hört sich so bescheuert an. Puh. Kurz von A nach B rennen und das war's schon eigentlich. Hallo, hallo, hallo. So, you decided the fate of the relic. Bist du ja. Was hältst du von der Geschichte? What did you decide to do with the relic? Spricht sich das nicht rum, oder wie? The only correct choice. War should be honorable. There is no honor in the use of such a device. You have saved my tribe and my island. For this, I owe you a great debt. Ich muss schon wieder den Rücken kratzen. Aber irgendwie hört's langsam auf. Ah, wenn der nicht immer so kalt wär. Und warum tut mein Zeh so weh? Oh, Gicht oder so. Gicht. Ja, gestern bei dem Livestream, ich glaub bei Asphalt Legends Unite und CarX, ich stell immer so meinen Fuß immer so hin und mein anderer Hax, der geht halt dann auf den Zeh drauf. Ist halt dieser dämliche Bürostuhl. Ja. Hätt ich mir Schuhe angezogen, wär das nicht passiert. Tut mein großer Zeh ein bissel weh. Oh. Ich hab bloß, okay. Jetzt geht's. Ah. War bloß irgendwas eingeklemmt. Krass. Der Schmerz ist weg. What the hell? Okay, dann kam's zum Schlafen wahrscheinlich. One less Ayleid relic to plague our world. Good. Ja, wieder ein Stück näher zur Ausrottung. Your actions have revealed a vulnerability. I thought my tribe safe on our island. This Bloodthorn attack proved me wrong. Only you and your friends on the Spearhead, united, were able to save this island. Months ago, Sir Lanis offered membership in the Daggerfall Covenant. I refused. You showed me I was wrong. We need allies. I would ask you to travel to Glenumbra and give Sir Lanis my petition to join. I've ordered Captain Colleen to sail you there. Oh, oh. Ja, die ist ja nicht grad begeistert. Ich glaub, ein Auge brauch ich da auf dem Schiff nicht mehr zu drücken oder so. Sonst hab ich einen Dolch im Rücken. Ich glaub, ich sollte erst mal mit dieser Lerissa da reden oder so, die stets immer irgendwo auftaucht. Hey, der Typ hat's auch geschafft, oder was? Hey, bleib mal da, Junge! Wo bist du hin? Ist das der? Wahrhaftig, der hat die Mission auch geschafft. Der hat einfach nur durchgestiefelt. Der hat sich da nicht Zeit genommen und da ein bisschen mitgeredet oder so. Nee. Naja, geht mir meistens auch so. Na dann. Das war's. Bumm, fertig. Ja. Schnipp, schnipp. Oh, geht gar nicht. Geht auch nicht. Aber mit den Ohrstöpseln hör ich gar nichts, was draußen passiert. Ich weiß nur, mein Ionensystem da, das läuft noch. Was ist denn schon wieder? Analyse. Immer noch nicht? Oida, noch 2 Tag. Was stimmt noch da wieder net? Weil da kommt so, glaub ich, das ist schon der 2.1., ne? Freitag. What the fuck? So schnell geht's rum? Jetzt spielen wir noch das andere Spiel und dann spielen wir wieder das Legends. Oh mein Gott. Legends Unite. Ich sage, mit den Kopfhörern da. Da kannst du zwar quasseln, aber du hörst dich dann irgendwie selber und dann ist das so ein Echo und dann spielen wir CarX und dann geht der ganze Scheiß wieder von vorne los. Und schon ist Samstag. Und bevor der Scheiß losgeht, spielen wir eher das. Dann geh ich zu Hackschnitzel rüber, aber ich nehm da meine Dosen mit und dann gehen wir zum Rewe und dann kommen wir wieder hierher und dann spielen wir wieder Asphalt Legends Unite und ja, exactly. So ist das Leben. Als würde man eigentlich nur noch darauf warten, zur Arbeit zu gehen. Was macht die da am Tisch eigentlich? Ich mein, okay, die hobelt da rum, aber ich seh nur ihre Hand drüber streichen über den Tisch. Ja, die weiß schon, was sie macht. Gibt's da nicht mehr? Oh, wo ist das ganze Zeug? Ah, unter. Ach, deswegen ist er runtergelaufen, oder? Das kann sein. Alchemie. Haben wir was dabei? Nö. Extracting. Könnte das andere Zeug sein. Das wird schon da unten sein, oder? Hui! Nö. Was hat der da unten gemacht? Gab's da eine Mission? Ah, stibitzt, oder? Wird sich auch grad denken, what the hell? Was macht denn der noch da? Jetzt haben wir die Schreinerbank gefunden. Wo ist das andere Zeug? Help me. I have nothing. Ja, ich würde ja gern. Gibt hier nichts zum. Ich kann nicht klicken. Mein Gott, ist das wieder bescheuert. Ich hasse sowas. Siehst du den Bettler schon von Weitem, weißt du, und kannst nichts tun. Ist doch eh nur ein Spiel. Gleich ein, ein Groschen. Ja. Auszubildenden. Maximiert. Ah, wir haben ja noch ein Bündnis. Das ist Wahnsinn. Wir haben noch nicht mal, also ich muss ja ehrlich sagen, ich hab das andere Bündnis noch nicht mal abgeschlossen. Aber nachdem wir Molag Bal dann besiegt haben, dann hat halt Cadwell irgendwie gesagt, magst du eine Option haben und magst in das andere Ding gehen oder magst noch bleiben? Ich dachte, schauen wir, dass wir weiterkommen. Vielleicht können wir noch mal Molag Bal in die Schnauze hauen, aber leider nicht. Haben wir das ein bisschen anders vorgestellt. Another distraction. Ich geh ja schon wieder. Die steht da rum, oder? Oder hängt die? Schaut sehr komisch aus. Auch meine Fresse. Und wieder zur Bank hoch. Halt. That fool girl, she doesn't know what she's doing. Was haben Sie zu kommentieren damit? Mein Deutsch nix mehr gut auch. Schon ganz blend im Hirn. Bist du der Stallbursche? Wo ist denn der Stallbursche hier? Aber wir sind komplett falsch, oder? Ja. Gibt's keinen, der Pferde verkauft, okay. Ich mein, Sachen verkauft. Satteldinger. Ah, das andere Zeug. Wo ist denn hier diese Ringschmiede, wollte ich schon sagen. Muss doch auch irgendwo geben. Vielleicht hab ich nicht genau hingeschaut. Ah, falscher Weg. Falscher Weg. Falscher Weg. Ich kann nicht. Ja. Bad enough to come to Coldharbour, but to end up in the Tower of Oh, schrei mir nicht so ins Ohr. Nee, die gibt's ja nicht. Vielleicht hier runterlatschen. Auch nicht? Okay, nur der Bankier. We built this bank to last. Einlagern. Nicht schon wieder, Alter. Mit den Fischen muss ich was machen. Ja, die möchte ich ja gerne weghauen, aber ich find die Bank nicht dazu. Alter, ein Haufen Zeug zu verkaufen. Wiki Trader, Guild Crafter, Raidable. We're friendly, inclusive and fun. How can I be fun, man? Actually, you can talk with each other. Also, ich glaub, die Bank gibt's auch hier nicht, ne? Nope. Nein, gibt's auch nicht. Okay. Hat der Bauer gesagt, er hat zur Dosen geschissen. Heißt du Ratte? Was soll das denn jetzt wieder? Ich möchte was verkaufen. Think you're strong now? Give it, of course. Enchanting is the art. Ja, ja, passt schon so. Schaust ganz schön bleich aus. So oft reingelangt in deinen Verzauberungskasten, wa? Ja, einfach mal alles weg hier. Ganzen Humbug da. Stillhalten, ne? Nicht weglaufen, oder? Die möchte ich noch verarbeiten. Und schon verpisst sie sich mit dem ganzen Zeug. Schmeißt jetzt alles in den Topf rein, dann verarbeitet die das irgendwie so und dann. Jo. Was dann passiert, wissen wir auch nicht so recht. Schmiert sie sich das ganze Zeug ins Gesicht. Ja, genau. Set-Gegenstände. Hier wollte ich doch rein. Das ist so eine Frage. Bleibt mir die dann eigentlich immer? Blutdornenverkleidung, oder? Das ist doch, ja, okay, die haben wir. Die kann ich wegwerfen, weil die haben wir in der Sammlung. Aber es gibt manche Aufmachungen, die kann ich nutzen, aber sind nicht in meiner Sammlung drin. Blutdornrobe, genau. Das ist die. Die habe ich schon weggeworfen, aber ich habe vier Sachen. Die kann ich hier irgendwie nicht einführen. Die muss ich leider behalten. Vor alledem, Alter, als du dich da als, oh Gott, wie heißen die jetzt wieder? Die Falmer, oder? Als Falmer da verkleiden konntest. Entschuldigung. I had enough. Haben wir alles? Wollten wir alles? Alles verkauft? Irgendwas war noch. Jetzt will ich mich nicht von der Stelle rühren. Ah, den Fisch wollte mer noch machen. Ja, Entschuldigung. Filetieren, okay. Rattenhunde? Fischstäbchen. Der einzige Vogel hier, oder was? Can no one provide a proper challenge this new life? Sein Problem. Da reiten wir jetzt schon wieder komplett in die falsche Richtung, oder was? Aber sowas von. Ach, Menno. Mein Ich sagt irgendwie so in der Rede von, wir sollten nicht auf dieses Schiff gehen. Wird sich schon wieder beruhigt haben. Nö. Alter, hier liegt so viel Zeug rum, Mann. Hier gleich nochmal was, oder wie? Das ist ein streunender Hund. Ja, leck. Yeah, right. They'll rescue here. An Bord! Vielleicht. Ratte Nummer 1. Großen Bogen um sie rum, einen großen Bogen. Hast du dich wieder beruhigt? I swore never to sail with you again. But Chief Tazgol has asked me to sail you to Glenumbra, which I will do. Ohne Dolch im Rücken, bitte. Only out of respect for the chief and for the good of the Alliance, not for you. Are you ready to go? Sonst wär... Lach doch mal. Ui, oh. Da ist Zeug drin, ey. Aber weniger Zucker als Cola drin. Also in der Coca-Cola, meine ich. Oh, ballert. We've arrived. Welcome to Daggerfall. Aha. Dolchsturzweh. Schepper. Was ist mein Gerät eigentlich? Die Katze hab ich drin. Alter, Rattenfängerin. Ja, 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 ja. Mein Gott, wir haben doch so viele Ratten auf dem Schiff. Lol, lol, lol. Einheimisch. Warum geht das auch nicht? What the hell? Schnellzugriff? Komisch. Ah, liegt das vielleicht daran, weil... Nee, aber macht keinen Sinn. Heißt zuweisen, aber geht nicht. Aktivieren, okay, aber... Rosti. Das mit dem Zuweisen funktioniert nicht. Machen wir mal anders. Mal schauen, ob das funktioniert. Ich kann nicht so abwählen. Rosti? Das ist der Name für dich. Schauen wir mal. Nee. Muss ich da irgendwie draufklicken noch oder so? Auch nicht. Sehr verwirrend. Ein Fehler im Spiel. Und wieder was rausgefunden nach 8 Jahren. What the hell? I wish I could have retrieved that Ayleid relic for study, but you were wise to destroy it rather than place it in Breton hands. I realize Celene disagrees with your decision, but never doubt it was the right one. Sie. Das ist die andere Fummlerin wieder, oder? Ach, da ist sie ja. Well, that was an awful lot of drama, wasn't it? I think I'm about done here. It's time to sail on my own boat. Stay safe. We'll meet again. Crazy. Ja, bist du so eine Stalkerin, oder? So schnell haust du nicht ab. Juckt der Arsch, ja. Haust du ab, wa? Krass, das war ja bei den anderen auch so. Dann hab ich die eine nie wieder getroffen. Die eine Dunkelelfin. Die find ich nie wieder. And hundreds of our soldiers die, I want you to remember the choice you made. If you had kept that relic, we could have saved those soldiers. You made the wrong choice. Ah, je. Glaub ich nicht. Sleep like a log tonight. Das war's wohl, wa? This is actually quite fun. Look at him squirm. Was ist los? Hast du tief ins Glas geschaut, Junge, oder was? I could get used to traveling around with you. It's never dull, I'll give you that. Auf was wartet sie? Das ist deine Freundin oder was? Schaut die dir beim Saufen zu? Ihr gefällt's. Warum hat die jetzt auf einmal so komische Augen? Ja. Wir haben eine Mission zu erledigen, sagt sie. Schauen wir mal. Ja, wunderbar. Und somit beendet sich eigentlich heute der Livestream schon wieder. Sorry, keine Ahnung, ich möchte gern weiterspielen, aber es ist so das andere Spiel, ich verstehe nicht warum, und das wird sich dann auch bald erklären, warum ich da. Ja, es gibt ungeklärte Sachen, die ich unbedingt erledigen möchte. Ich hätte gestern was schaffen können, das ich nicht schaffen hab können. Genau. Und nach dem weiteren Livestream dann geht's zum Saufen über. Die nächste, die einfach irgendwo hingeschissen hat. Hart, hart. Sorry, nearly dozed off. Siehste, nicht nur du. Oh mein Gott, Entschuldigung. Ist halt nun mal so. Ja, da wird der Livestream heute Abend länger. Ordentlich dann saufen und dann geh ich schlafen, dann ist 3, dann spielen wir das Spiel wieder. Und das bis in die Nacht rein. Kuckuck. If you want a horse, then we have something to talk about. If you want gossip, find the tavern. Nö. Go. Oh, erlernbar in 23 Minuten erst. Ah, Jemine. Ich komm später wieder. 23 Minuten, was können wir in 23 Minuten machen? Verdammt! Na komm. Wir sehen uns. Dankeschön fürs Zuschauen erstmal und dann bis später, sag ich mal. So in 10 Minuten zum anderen Spiel. 28 Tage. Trainwreck. Survival, ha? Schon komisch, wie das so ist, ne? Von einem Spiel ins nächste und dann wieder ins andere. Tja, das ist Leben, das ist meine Entscheidung, wa? Macht's gut, Leute. Tschüssi, bis gleich. Good resting. Ja. Keinen einzigen Fertigkeitspunkt bekommen. That's crazy. Sollte mal wieder auf Himmelscherben suchen gehen. Bleibt nicht mehr viel. Das wäre. Die haben wir schon alle. Es gibt eigentlich nur noch die Insel. Ja, die schaut ziemlich klein aus, ne? Jetzt gehe ich hier drauf. 18 Scherben. Aber warum ist das so verdammt groß hier? Übel. Schau mal, die kleine Map an, da wo ich durchrenne in einer halben Stunde. Dann soll die genauso groß sein. Irgendwas stimmt hier nicht. Schau mal die Rieseninsel an. Die wird wieder extra klein sein, oder? Das schaut auch ziemlich groß aus. Ja, die täuscht wieder. Es sind auch noch Scherben zu tun. Zählen wir mal. Oh Gott, was ist denn das jetzt für ein Lied? Das wären dann 31 Scherben. 31 Scherben bis jetzt noch. Das sind 10 Fertigkeitspunkte schon alleine nur diese zwei Inseln. Heilige Scheiße. Die weiß ich nicht, die glaube ich, habe ich schon, oder? Ja. 31. Da gab's nix. Nope. Wieder, da könnte man Missionen fertig machen. Ich glaub, das ist die Insel, wo man mit, oh, wie heißt der andere Pakt da nochmal? Oh, weiß ich nicht mehr so. Dolchsturz, oder? Wie hieß das? Oh Mann, ich bin sowas von. Ja, schnell mal erkundigen. Wann war das denn? Heute? Echt? Gar nicht mitbekommen. Gestern? Krass. Ebenherz-Pakt, das sind ja wir. Schaut ziemlich schlecht aus. Ebenherz-Pakt. Dann gibt's das Dolchsturz. Ah, Aldmeri Dominion. Aldmeri, genau, das war das Wort. Aber das ist kein Pakt. Aber das ist höchstwahrscheinlich dann die Insel, wenn man als Aldmeri anfängt, kann das sein? Macht Sinn. Das sind die vier dazu. Und Westauen, genau. Aber da gibt's keine Zwischeninsel. Dann fängt das vielleicht hier an und dann geht's gleich direkt da weiter. Weil da waren wir auf Stros M'Kai und dann sind wir hierher und dann sind wir da rein. Okay. Und beim Ebenherz-Pakt, da waren wir eben auch auf dieser Ödfels. Und dann sind wir nach Bal Foiel oder wie das heißt. Und dann ging's von Steinfälle nach Deshaan zu Schattenfeen. Rift. Weiß ich jetzt gar nicht, ob Rift dabei war. Doch, klar. Ostmarsch. Das sind die fünf, genau. Alter, wir haben die Inseln auch noch. Leck mich am Arsch. Was hab ich vorher gesagt? 31? 49 Scherben? Holy fuck. Dann haben wir Vvardenfell noch. Oh, meine Fresse. Ah, haben wir schon. Wow, okay. 49, das haben wir auch schon. 49. Karkstein haben wir noch nicht. 49, 67, 67 Scherben noch. 67 Scherben noch. 67, da haben wir noch vier. 71. Die dürfte ich alle haben eigentlich. Ne, die können wir nicht kriegen. Die habe ich auch alle, da bin ich mir ziemlich sicher. Wow, die haben wir auch schon. 71. Alter, Dunkelforges, das weiß ich nicht. Oha. 82. 82 Scherben noch. Oh meine Fresse, das ist ein Haufen Zeug. Von den 82 Scherben höchstwahrscheinlich sind das 60 Dungeons wahrscheinlich. Oh shit. Die haben wir schon gezählt, oder? Aber die haben wir schon. What the fuck? Ich dachte, das nördliche ist so eine DLC. Aber es ist das südliche eine DLC. Also die hier, ja. 82. Oh, das haben wir auch noch. Heilige Scheiße. 100. Genau 100 Scherben können wir noch sammeln. What the fuck? Wow. Das sind 33 Fertigkeitspunkte. Jesus. 100 Scherben noch. Genau 100 Scherben. What the fuck? Und wir haben Cyrodiil noch nicht mitgerechnet. Oh, meine Fresse. 146 Scherben. What the fuck, weil Cyrodiil gehört ja auch noch dazu. Ich glaub, das ist sogar jetzt mittlerweile im Grundspiel verankert. 146 Scherben. Ja, Alter, wie viel haben wir eigentlich insgesamt dann schon? Das, wenn ich mal irgendwo lesen könnt. Werden schon so um die 200 gewesen sein. 146 Scherben noch. Ja, sonst gibt's ja nichts mehr. Das sind nur DLCs, die ich nicht haben will. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben DLCs. Durchschnitt. Das sind nur sechse. Okay. Ziemlich billig. Das ist auch nur sechse. Das ist 12. 18. What the fuck? 24. 30. Eins, zwei, drei, vier. Oh, da gibt's nicht mal welche. Ah doch, da. 30 Stück gibt's nur. Also 30 Stück. Oh, die zwei hab ich vergessen. 42. Wären's nochmal 42. 42 Extrascherben. Naja, weiß ja nicht. Das wären 14 Fertigkeitspunkte. Was sind 146 eigentlich? Heilige Scheiße, keine Ahnung. Muss ich jetzt wirklich in der Früh schon wieder zu rechnen anfangen? Das sind 14. Das sind 13. 53 Stück. 53 Fertigkeitspunkte. Heilige Scheiße, da geht noch einiges. Das sind voll ganz schön viel. Aber für manche braucht man zwei Fertigkeitspunkte. Das heißt 25, dann wären's, sagen wir mal, 26 Fertigkeitspunkte. Also 26 Fähigkeiten, die ich noch erlernen könnte. Weil meistens brauchen die immer zwei statt eine. Aber die erst mal holen. Boah. Aha, also die sechs DLCs, die haben jeweils nur sechs Scherben. Frage. Da gibt's aber diese Sachen auch noch. Kalthafen. Siehste? Oh, da müssen wir auch noch hin. Heilige, wir sind noch lange nicht fertig. 146, okay, geht weiter. 159. Jesus. Da gibt's keine. Oh, was war das? Ach, Wurst. Ach, ganz schön laut hier. Da kommen wir nicht hin. Okay, siehst du, dann hätten die schon mal, was hab ich gesagt? 36, oder? 42. Dann wären's 42 Scherben, was man als DLC noch haben kann. Das gibt's wahrscheinlich auch nur zu kaufen. Wären's 48 schon mal für diejenigen, die die DLCs kaufen. 48, dann wären's 54. Okay. Und das können wir noch haben. Also wenn du die DLC alle kaufen würdest, dann wären's 54 Scherben nochmal extra. Ich hab 146, was war das? 159, oder? Hier auch nochmal 13, das ist 172. 172 Scherben. Boah. 172 Scherben und die anderen hätten dann 56, oder? Glaub ich, hab ich gesagt. Nee. 58? Ah, ich muss mir das aufschreiben, das Gedöns hier, diese Musik hier. Wo ist denn der Kerl? Junge, geh zur Musikbade, Mann. Das nervt ja langsam. Dein Geplimper da. Mittlerweile schon wieder vergessen, wie viele Scherben die alles haben. Das geht über meinen Gewissensstand wieder raus. Da brauche ich mindestens 2 Monate noch. 156 oder was war das nochmal? Ach, was weiß denn ich. Ich verabschiede mich auf jeden Fall vom Spiel. Wie viele Minuten sind denn rum? 22 waren's vorhin. If you want a horse, then we have something to talk about. Yeah, yeah, we can talk about 11 Minuten. Ich hab 11 Minuten gebraucht, um irgendwie rauszubekommen, dass ich noch 178 Scherben haben könnte mit den DLCs plus extra nochmal 56, oder? Oder waren's 58? 58, oder? Ah, ja, es war 58. Jesus, oder war's 48? Ha, das Leben ist schön beschissen. Na gut, dann sehen wir uns zum nächsten Mal. Ihr schaufelt nicht gerne. Wo stell ich mich denn jetzt dazu? Besser so? Ah, verschwindet die. Ah, here we go. Dann weiß ich gleich am Anfang, was ich zu tun hab, was ich zu erledigen hab. So, passt. So, ich bin dann mal raus. Ab zum nächsten Spiel. So viel Scherben noch. Sowas. Alter, ich muss echt mal versuchen, einen anderen Controller herzunehmen, weil ich nutze immer einen Controller für vier Spiele, verstehst? Und muss dann ständig dazwischen aufladen. Das ist ziemlich nervig. Ich sollte jetzt schon mal anfangen zum Aufladen. Mein Gott. Es sind erst 2 Stunden vergangen, aber mit diesem Kabel da an meinem Ohr dran, das macht's nicht besser. Verabschieden wir uns erstmal hier. Mann, das war eine ganz kurze Episode eigentlich. Die 58. Wirklich eine ganz kurze. Es liegt eben einfach nur daran, weil heute noch Freitag ist. Heute ist ein freier Tag. Morgen habe ich erst ein bisschen zu arbeiten im Lager drüben. Ah, die Musik ist weg. Ah, wie schön das klingt. Und doch ein bisschen langweilig. Ah, ich muss die Musik erst anmachen, damit ich sie leiser stellen kann. Na, Achtung, wird laut. Ah, passt. Mal eine andere Mucke herzaubern. Standardmucke. Standardmucke. Was zum Teufel? Standard, Grundspiel, Standard, Grundspiel, Standard, Grundspiel. Ja. Was stinkt hier so nach Arsch? Das trifft's eher, oder? Für den Hintergrund irgendwie. Passt. Ich würd mal sagen, sagen, na, bis zum nächsten Mal. Alter, was ist los mit dir? Schubst du oder was? Ja. Also dann, bis zum nächsten Spiel. In 10 Minuten ungefähr. Ach, siehst du, jetzt hat das Jucken mit der Jacke aufgehört. Was war denn das nur, verdammt nochmal? Flöhe oder so. Jawohl. Bis zum nächsten Mal.